he Mnyezi Mngu, watowe ulemenguni, wavurilie le shahada, waharamishe mbepvo yahaho, waonese utungu na mi neona. Djaaliya ze nyiso zahao zido vua mro pvo bangweni kiyama na mi neona. Waonese haina utungu wa dunia ili ike tarehi ya haina mwana utsudjua ye fasiri ya mbaba, na haina mwana utsudjua ye fasiri ya mdzadze. Pvwakaya mdru mbaba ikao, bismillahi masha Allah. Mdru mbaba ikao, ye uriya Mnyezi Mngu no ndrongoo kabisa. Mdru mbaba ikao, Mnyezi Mngu hamruzukiya wanaziwana wane. Ye mbaba ola haswibiri no wana wala, hawangaliya, hawasomesa, hadjo wakati wa waloza, hawaloza. Wanaziwana wala, Mnyezi Mngu kadjawapva bahati ndjema. Harumwa ze ntsi za shiarabu, haina mwanamme ikao ngwandzo yalole, yo uka farudhi sha tsi suna ye mwanamme ola, yadjiwashile daho lahahe, yadje yarenge mdrumshe yenshi ndaye naye. Wana wala kwadjakana ze ntsida. Mbaba ola harenge le daho lahahe, hawahantsi pvala, rao ruwandrwa shahao. Ola mdru mbaba ola ye maha yendo nendjeza. Hawaswili maha 88. Ye ankili yandiso tawa. Wakati ye udjuha mmo nge hadjo pvona. Hakana uwade ula hata wala wandruwashe wala wasawa he yamvi. Walemewa ne mbaba ola hauka ye mbaba wo udjufu mmo ngodjaona adi nwenda zao. Kwatsuswibiri ne mbaba ola. Waono ukana ye ndziya ilo pvanu. Ngeladhimu rimkadamize. Ngeladhimu rimtowe ulemenguni. Ngeladhimu ye mbaba wo irivumwe naye. Wakati yo ngaridjo urithi ze mali. Rirenge le daho linu. Rikeswiri ukana le daho linu ngaridjo handzishiwalo. Nano wana wadjoka hudja. Yo ndizo wandruwashe wala wo wane wawafikiana. Haina mdzima ndasi ngwendo yaengelele ye mdrume hahe. Ye udjo shindwa hakubali ye mdrume hahe hamshindi. Yapvo yeye ngaridjo humrema lamanda. Ndo ndizo wawafikiana. Haina mdru hende pvala hende haengelele mdrume hahe. Wandru waume wala wo wane ndo ndizo wawafikiana. Wadja wafanya budjio ukana hapvaha mbaba keitsu ladhimu rimtowe ulemenguni. Sha ngeladhimu rimbaliye rende ramlatse. Na rimbaliye rimbehe harumwa ye majumba yaho wandru maduhazi. Haina ntsi harumwa ulemengu Mnyezi Mungu udjo rihifadhwi. Waheya majumba spécial yaho wandru maduhazi. Yeka husa hulemewa na mdzadze haho, hau mdzadze haho nge mdru mduhazi, hau mbaba haho, we humbaliya hwende humvuriza pvala hende hadwanga ni wandru wadjina. Ila bali ye ntsi ya Komori Mnyezi Mungu udjo rihifadhwi. Ndo ndizo wafikiana ukana, yinu nde ndziya ilo pvanu ngeladhimu ribale mbaba we, rende rambehe harumwa ye majumba, rende ramvurize yapvo. Ndo ndizo wabaliya ula mbaba pvala, wende. Wende waparisa ula garde corps, wamwambiya ukana, ye mbaba wayi, rimrondowa ho ndziyani havuriziwa iho halatsiwa. Pvatsu sisi ngarandzao rimhifadhwi ili ridjo urenga ze adjiri. Wandru wala wadjiviwa. Ye garde corps ola haono ukana, kapvatsi wandru ukao wona imani yatrende wandru wala. Watowa ye namero wanike garde corps ola wambiya ukana, yeka mbaba wayi hafariki dunia, ngamdjo uripara. Ola garde corps hambiya ukana kapvatsi tabu. Ndo ndizo ola garde corps hapara ola chef wahe le jumba lila, wende watsaha plasi pvala wahantsi ola mbaba. Ola mbaba, wakati ula pvala ula udjufu mmo usa udja, katsudjuwa zendao. O mbaba ola wakati yalamha haparo wana hahe, namdje mnenike mba madji ndjo utawaza. Pvahe garde corps yaka pvala yakamkalantsi zamba bo mba, ye pvanu ngodjuo mahala uliyo, naam ngamdjuo ngami ho dahoni. Ola garde corps ola hamwambiya ukana bo mba samahani, ba wewe ngawe harumwa ye majumba yaho wandru waduhazi, wala wandru ikao kwatsina wenyi. Ola mbaba ola havibre. Mbaba hashangaya. Hamwambiya ukana, e yadje nami hunu ndo mdru fulani na fulani. Ola mbaba ola handiso lila. Mbaba hashemeza hamba ukana, ezinu ndrongoo za kweli. Wao ndo wana hangu, e garde corps ola hamba ukana ntsudjuwa bo mbaba sha wandru wao, wanaume wane, na wanawashe wane, ndo wahubaliya wadja wahuvuriza pvanu wamba ukana, wewe mdru ikao huvuriziwa iho hulatsiwa, kutsina wenyi, kutsina mdru wa uhangaliya, halafu wakahandza wadje warenge ze adjiri, yo nde mana ikao wahubaliya udja pvanu ili wadje warenge ze adjiri. Na nami wanike namero yahaho wanambiya ukana, eka hufariki dunia, niwapare niwambiye ze habari. Ola mbaba ola hamwambiya ukana, ngamwandzo e dhwamana hele jumba linu. Ola dhwamana hele jumba hadja, ola mbaba ola harenge stylo pvala handziha, ze arudhi yakanazo zontsi piya, ne ze mali yakanazo, ne le daho yakanalo, hambiya ola dhwamana, wunu wasiya ni uhentsi za upvanu bo mwana, yeshelea ukana tsifariki dunia. Ze arudhi zinu ngamdjo uzihuza, yo swadaka yahangu, ili mdje mwangaliye wandru maduhazi walo pvanu. Le daho linu ngamdjo ulidjuwa ndrongoo mlirende sha tsilitowa hasibabu nde Mola. Ngamlitowa swadaka laho wandru maduhazi walo pvanu. Reka ngamlihuzao, mrenge ze mali izo mdje mwangaliye wandru walo pvanu. Reka ngamrengao le daho ilo mbuwe daho la sa tsena, ili mlifanye ndrongoo za kheri. Ntsina hata mba tabu, izo halali zahanyu tsizitowa hasibabu nde Mola. Hanika ola dhwamana owasiya pvala, ola dhwamana hende zahe. Pvaho ola mbaba hadjusa ye mandza, he Mnyezi Mungu e. Watowe ulemenguni. Djaaliya ye shahula walao shirendehe asidi. Djaaliya ze nguo wavayao zidovu wa mro. Waharamishe mbepvo yahaho. Wavuriye le shahada. Djaaliya ze nyiso zahao zidovu wa mro pvo bangweni kiyama na mi neona. Ola mbaba ola hotimizi pvala, kapvadjapvira mbapvandza pvala mbaba kadja swibiri ndo nizo, haremwa ni swafura pvala hafariki duniya. Ola garde corps hadja, wadja waparisa ola mbaba pvo yahafa, warenge na mero ila wapara wala na ziwana, kana namdje ba ola mndru ikao mdje mumvuriza pvanu hafariki duniya. Wandru wala wakaya furahani, wafurahi namna ajabu. Wandru washe wala ngwauhama pvala, haina mndru hasa haruzukiwa mna ye mwana wa handa. Wauhama pvala wamba ukana wandru waume wala ngwaende wawafanye mashuhuli. Furaha na raha. Wadungu ufurahi. Wo ndizo wadungana pvala wadja, wadja pvala he furaha ne raha ile ili wadje wende warenge taka, wadjo henda wanyisiziwa ze arudhu ne le daho lila ne ze mali za mbaba. Wadja pvala wadjo wamba ukana mfu nge daho waonisa ola mfu. Tsi hale, ola dhwamana hele djumba lila harwa hula, ola dhwamana wa hele djumba pvwe hadja pvala, haamrisha ye polisi idje. Ndizo ila polisi idja, hadja haparwa na wawala no umma waka pvala, hatowa ula waswiya pvala, hawanika, haonisa wala na ziwana. Wana wala zabakisha ndo utsola wa ulemenguni. Kwatsu amini zila mbaba ikao handzi harumwa waswiya pvala. Ndo hola dhwamana hele djumba lila hawambia ukana namwishiye, nanyi nya pvanu na maudu. Nge lazimu mroha harumwa le daho ilo. Kamtsina ruhusa ya ubakisha ho dahoni ho. Wawambia ukana si ngaridjo kahena daho. Si karitsina pvanu pvwa ukaza ze mbafu. Ola dhwamana ola hamba ukana ntsudjuwa. Sha zinu nde zilipvwa za haina mndru mwenye utsimbo wa mdzaya kufuru. Nganyi nya pvanu na maudu, eka kamdja roha pvo, ngaridjo udja ne polisi, ridje rimtoweni yapvo. Zinu nde zilipvwa za haina mwanadamu Isilamu ikao katsudjuwa ze ndjema za ho wa mdzaya. Mbaba ikao haswibiri nao. Mbaba ikao hawasomesa. Mbaba ikao hawabulia wakaza ze mbafu pvahanu ya enshiyo. Mbaba ikao kadjafanya djuwa baba wasaya ukana kamtsina ruhusa ukana ulola ha ukana kamtsina pvahanu wa uhantso wandru washe wahanu. Sha mbaba hawafanya irumbi. Mbaba hawandza, hawaonesa mahaba, hawanika le daho la hamba ukana namdje mwenshi pvanu. Na iyo rara harumwa ze ntsi za shiarabu. Sha mbaba yo hambie bwana ukana kapvo raha, yeka kutsushinda wafanya mbahazi waye hamna riali, wadjiwashie nyumba yaho warenge mhaziye mwadja mwaenshi yapvo, bahi yapvo swibiriya bapvo raha, raho wakati kodjadja. She mbaba ola, iyo tsi nde namna yafanya. Pvaho wanaziwana wala badala ya ukana warendo wa mdzaya zema, badala ukana waswibiri ne zembi za mbaba, waswibiri no udjufumo wa mbaba, waone ukana unu ndo wakati wa utsaha ze radhi za mbaba. Unu ndo wakati wa utsaha ze radhi za he mze ola, ola ndo wakati waka utsimbe mbaba ola eza ibu na swiya. Subhanallah. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yarirehule na utsovu wa radhi, yarirehule na urendo wa rizaya nayi. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye mengoni mwa wandru ikao wadjoka uparisa ze radhi za ho wa wazaya. Salamu alaikum.